Macam-macam urang Sumando di Minangkabau. Sadalam-dalamnyo aya sahinggo dado itia. Saelok-elok Sumando sahinggo pintu bilia. Nan partamo Sumando apak paja atau Sumando ayam gadang. Iyolah urang Sumando nan hanyu pandai baranak, mode ayam jantan. Sedangkan tanggung jawab ke anak bini indah ado. Nan kaduo Sumando kutu dapua. Iyolah urang Sumando nan banyak di dapua daripada di luar. Suko mangarajoan karajo rumah tanggo. Nan katigo Sumando lapiak buruak. Iyolah urang Sumando nan indak diparetongan di dalam kaum bininyo. Ibarat lapiak buruak dipakai kalau lah tasasak bana. Urang Sumando lapiak buruak ko samo jo urang pamalih, pengangguran, badan sihat hanya dipakai untuk bamanuang. Indak ada usaha untuk mencari nafkah untuk anak bininya.